CARE Internasionál Timor-Leste hamutuk ho Ministériu Edukasaun distribui revista Lafaek ba Eskola EBC Filiál Saurlala Fahi Soe Remexio. I koordenadór ba eskola ne'e konsidera revista Lafaek ne'e di'ak atu fasilita prosesu aprendizajen. Koordenadora EBF Saurlala Fahi Soe, Postu Administrativu Remexio, Munisípiu Aileu, Alda Ximenes, konsidera revista ne'e di'ak, tanba durante ne'e sira la iha livru, maibé ho revista Lafaek bele fasilita sira hodi hanorin estudante sira. Ha'u sente katak revista Lafaek ne'e ajuda ami manorin ho kanorin sira di'ak. Tanba saida, revista Lafaek ne'e iha ligasaun ho konteúdu sira ne'ebé mak ami hetan iha kurríkulu. Hanesan matemátika, siénsia sosiál, naturál, literasia Tetun, literasia Portugés, kona-ba saúde. Ne'e hotu-hotu iha revista ne'e laran. Husi revista ne'e sira mós bele aprende barak, durante ne'e hanesan livru sira mós dala ruma la iha. Entaun, liuhusi revista Lafaek sira bele aprende istória, aprende lee. Xefe Departamentu Fortalesimentu Asesu no Kualidade Diresaun Nasionál, Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, Tomás Pereira, konsidera kooperasaun entre CARE Internasionál no Ministériu Edukasaun fahe revista ba estudante sira atu ajuda alunu sira primeiru to'o kuartu anu no profesór iha prosesu aprendizajen. Lafaek rua ne'e, ninia elaborasaun ne'e husi mós ita-nia kurríkulu. Ne'ebé ninia konteúdu iha laran ne'e, ne'e iha matéria sira balun ne'ebé iha ita-nia kurríkulu iha. Entaun tanba ne'e mak ita dehan ne'e suporta mós ita-nia alin, eskolante oan sira, alunus oan sira husi primeiru anu ba to'o kuartu anu, no mós ba mestre sira. Editór revista Lafaek, Simplício Barbosa, esplika, revista ne'e iha tipu rua, hanesan revista ba eskola ne'ebé nia sentidu atu promove literasia no numerasia, enkuantu revista ba inan-aman atu tulun inan-aman bele hadi'a sira-nia ekonomia no saúde uma-kain. Revista ne'ebé ita fahe ba eskolas, ita mós iha revista ne'ebé ita fahe ba uma-kain. Ohin mós, iha oportunidade ne'e mós ita fahe revista ba inan-aman sira, liuhusi estudante sira. Entaun sira lori revista ne'e, sira simu sira-nia revista, sira mós simu sira-nia inan-aman nian, atu lori ba inan-aman sira. Entaun, iha revista ba eskola, nia konteúdu atu promove literasia, numerasia, no mós siénsia báziku, no mós ba uma-kain ninian, atu tulun inan-aman sira atu aprende abilidade sira ne'ebé ke bele ajuda sira hadi'a sira-nia moris, hanesan konteúdu sira iha saúde, edukasaun, negósiu ki'ik, ideias ba negósiu ki'ik, no mós agrikultura ninian. Diretór Jerál Pré-Eskolár no Ensinu Báziku, Edukasaun, Juventude no Desportu, Cidálio Leite, konsidera revista Lafaek importante tanba bele ajuda labarik sira halo leitura no aumenta sira-nia koñesimentu hodi abitua lee. Diretór ne'e agradese ba CARE tanba tulun ona estudante sira atu mellora kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Rony Silva, Cris Silva, RTTL.